Samban taya ing Ginu. Espiritu, metung yang Dios, metung yang Ginu, metung yang binyag at Espiritu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Metung tamu king Ginung Jesus, itamu pekatawan na, o mundu kaya tulungan tamu, kayang lugud keti king yatu, o mundu kaya tulungan tamu, kayang lugud keti king yatu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. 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 Nakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya ing kanam nang Domingo ning karaniwan a panaun, at ban kanita, maging tang karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Ngeni sisian tala't pagkalungkutan ding agawa tang kasalanan, at anyawaran tamu ing maragul nang kapatawaran at pakalulu ning Dios. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamamamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, panigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, kaburian mu ing manatili ka karing pusung malinis ampon tapat. Pagkalub mu kekami ing grasya mu, ban king pamibie-bie mi, maging karapat-dapat kaming maging pakasautan mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Nung burian mu, atuparan mu ring kautusan. Ing manugaling tapat, atyu king kekang kagiwan. Binili na ing api at ing danum king kekang arapan. Tagkilan mu kareti itang buri mung tagkilan. King arapan ning tau, atyu ing bie at kamatayan. I sanumang pilinan ning tau, keya mipagkalam. Uling tutung maleparan ing kabiasnan ning Ginu. Akakit na ing sabla at mayupaya yang tutu. Makapadurut ya mata karing ating takut keya. Ing balang dapat ning tau, papansingan na. Kapilan man, e na inutus ing magpakarok ing ninuman. Ala yang dininan paintulut gawang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalita pakibat. Mapalad la, mapalad la ding mamintu king amanu ning Ginu. Mapalad la, mapalad la ding mamintu keka, Ginu. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Mapalad la, mapalad la ing mamintu king amanu mu, Ginu. Mapalad la, mapalad la ding mamintu keka, Ginu. Mapalad la, ding mamintu king amanu mu, Ginu. Mapalad la, mapalad la ding mamintu keka, Ginu. Mapalad la retang malinis a pamibie-bie, detang mamintu king kautusan ning Ginu. Mapalad la retang tutupad king keyang tuntunan, detang keya mamintu king mabilug dang pusu. Mapalad la, mapalad la ding mamintu king amanu mu, Ginu. Mapalad la, mapalad la ding mamintu keka, Ginu. Binye mu la kekami ring kekang kautusan, ban kekami lang tuparan king mipnung kaingatan. Mananu na sanang manatili kung tapat karing utus a kaku mung patupad. Mapalad la, mapalad la ding mamintu king amanu mu, Ginu. Maging malam ka sa kanakung alipan mu, bang e ku mate, ban makatupad ku karing amanung kekang binie. Mata ku keka lang ibuklat, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Mapalad la, mapalad la ding mamintu king amanu mu, Ginu. Mapalad la, mapalad la ding mamintu keka, Ginu. O Ginu, ituru mu la kanaku ring kabaldugan da ring kekang kautusan, at kaku lang pamintuan king kapilan pa man. Pagkaluban mu kung pamanalastas, ban king mabilug kung pusu, kaku lang atuparan ding kekang kautusan. Mapalad la, mapalad la ding mamintu king amanu mu, Ginu. Mapalad la, mapalad la ding mamintu keka, Ginu. Mapalad la, mapalad la ding mamintu king amanu mu, Ginu. Mapalad la, mapalad la ding mamintu keka, Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, atin kung kabiasnan a ayampang karetang atin nang sibukan king bie espiritual. Dapot e king kabiasnan na ning panaun, ni e king upaya da ring pamuntuk ning yatu a milalako na upaya. Ing kabiasnan a sasabian ku, ya ing lihim nang kabiasnan ning Dios. Kabiasnan a milihim karing tau, dapot telaga na ning Dios, bayu ya pa melalang ing yatu para king ikaligaya tamu. Metung man karing pamuntuk king panaun a iti, alang makakilala kaniting kabiasnan. Nung akilala ra mu iting kabiasnan, e re sa pinaku king krus ing Ginu na ning ligaya. Antimo ing sasabian na ning kasulatan, ing e na pa ikit o dimdam ning tau, ing e na pa abut isipan ning tau, yan mismu ing sidya ning Dios para karing lulugud keya. Bilalag ning Dios kekatamu ing lihim na king kapamilatan ning Espiritu. Asasalugsugan na ning Espiritu ing sablang bage, pati na ing mangalalam nang parasan ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran ne ing Ibpa ku, at ing Ibpa ku at aku manuknangan ke keya. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, E yu isipan king aku dinatang ku ba keng payalan kabaldugan ing batas o ing turu da ring propeta. Dinatang ku, e ban payalan ku lang kabaldugan, nune ba ku lang iganap at tuparan deti. Ing katutuan sasabian ku kekayu, matda ya man ing banua at ing yatu, ni metung mantuldik o metung mang malating gulis ning batas e ya mabura, anggang e matupad ing parasan na. Uli na niti, ninuman ing taung labag agyang king pekamalating dili kareting kautusan, at ituru na ing makanyan karing aliwa, mibilang yang pekamababang dili king kayarian ning Dios. Dapot ing ninumang tutupad kareti at ituru na ing makanyan karing aliwa, ita ing mabilang pekamarangal king kayarian ning Dios. Sasabian ku kekayu, nung ing kekayung pamanupad king kaburian ning Dios, kalupa na mu ning pamanupad da ring eskriba at Pariseo, e kayu miras king kayarian ning Dios. Dimdam yu kanitang minuna, makautus karing tau, e ka makamate. Ing ninumang makamate, mikapakibatan ya arapan ning piukuman. Ing ninumang maglibak king kayang kapatad, mikapakibatan ya king arapan ning Sanhedrin. At ninuman ing sumabi king kayang kapatad, ala kang isip, miyugse ya king api ning impyerno. Uli na niti, nung atin kang yayain king Dios, at aganaka mu ing atin yang samalub keka ing kapatad mu, lakwan mu ing kekang yayain king arap ning altar, at munta ka pa mung makikasundu king kekang kapatad, saka ka magbalik at main king Dios. Nung ating mandalum keka, makipagmasalese ka kaya, kabang atin panaun, bayu na ka yarap king piukuman. Nung ali, intriga na ka king hues, at ing hues, ibie na ka karing pulis, at ding pulis, ikulung da ka king sukulan. Sasabian ku kekayu, karin ka manatili anggang e ka makabayad king katataulian a sentimo. Dimdam yu king kanitang minuna, mituru mu naman, e ka makipangalugud. Dapot ngeni sasabian ku kekayu, ing ninumang lumawe ating pamangaibugan king metung a babai king pusu na, mikakasala ne king pamakipangalugud king babaing ita. Nung ing kekang mata, ya ing maging sangkan ning kekang pamikasala, dukitan me at yugse. Uling mayap pa nge palak ing kabatingan kang metung nang dake ning katawan, kesa king ala yang bawas miyugse king impyerno. Nung ing kekang gamat, ya ing sangkan ning kekang pamikasala, pututan me at ugse. Mayap pa nge palak ing kabatingan kang metung nang dake ning katawan, kesa king ala yang bawas miyugse king impyerno ing kekang katawan. Kanitang minuna, mituru mu naman, ing ninumang midiborsyu king kayang asawa, sukat neng dinan kasulatan bilang katibayan ning karelang pamikawani. Dapot ngeni aku sasabian ku kekayu, nung ing lalaki kawanyan ne ing asawa nang e naman mekipangalugud, at ing babai makiasawa ya king aliwa, mikakasala ya ing lalaki. Uling ya ing mitulak king kayang asawa, king pamakipangalugud. At ing ninumang makiasawa king babaing kewan ya ning asawa na, makipangalugud ya naman. Dimdam yu naman, king kanitang minuna, mituru karing tau, e ka lalabag king pangakung kekang simpa, nune tuparan mu ing simpa mu king Ginu. Dapot ngeni sasabian ku kekayu, e kayu bitesang susumpa neng mangaku kayu. E yu sasabian, saksi ke ing banua, uling ing banua, ya ing trono ning Dios. O kaya, saksi ke ing yatu, uling ing yatu, ya ing tumpakan da ring kayang bitis. E yu naman sasabian, saksi ke ing Jerusalem, uling iti ya ing siudad ning marangal a ari. Ni e mu sasabian, mate ku man, uling agyang metung mung buok king buntuk mu, e me apaputi o apatuling. Makagyung sabian mu wa, nung wa ing buri mung sabian, at ali, nung ali. Uling nanu man ing sumpang ituglung mu pa kanita, king marok na manibatan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manikal na ka. Mayap a abak pu kekongan. Good morning. Arimla pu ing panaun, paki-greet yu pu reng kasiping yu. Mayap a abak. Mayap a abak pu kekongan. Atyu tana pu king kanam nang Domingo ning karaniwan a panaun. Panga next week mu pu, lulub ne pu ing panaun na ning Kuaresma. Dimdam tamu pu king ebanghelyu, ing katuglung da kretang mengalabasan a ebanghelyu. Ngeni pung tungkul keng Sermon on the Mount, ing pamanaral ning Ginung Jesus king bunduk. Niang kapat a Domingo ning karaniwan a panaun, tungkul ya pu nukarin ing ebanghelyu. Balik ta pung bagya. Tungkul ya pu nanu? Hello? Tungkul ya pu kareng Beatitudes. O, inyang pung kalimang Domingo. Tungkul ya keng asin ampong bumbilya, ne? Sulu, asin ampong sulu, asin na kata kanu ning yatu, sulu na katamu kanu ning yatu. At ngeni, kening ebanghelyung dimdam tamu, makaba-kaba ya, nanu pung atandanan yu? O, ita na ing amanuan ku. Karakal ku pu sinabi, nanu pung atandanan yu? Deti pung sinabi ning Ginung Jesucristo, makaangkla la karetang 10 utus ning Dios. Deting pamagpalalam kareting kautusan ning Dios. King karakal da sinabi ning Ginung Jesucristo kareting alagad, makiramdam kaya, pilan la kaya karela ing tinuki kareti. Masanting a kutang, pilan la kaya deting tinupad karening sinabi na ning Ginung Jesus. Santing a kutang kekatamu, itamu kaya tutuparan tamu ing kautusan ning Dios? Nung balikan taya pu ing mumunang pamamasa kaybat king libru nang Sirach, nanu itang pekamumunang amanu na? Nganang makanyan, nung burian mu at tuparan mu ring kautusan. Ing manugaling tapat atyu king kekang kagiwan. Binili na ing api at ing danum king kekang arapan, tagkilan mu kareti itang buri mung tagkilan, ngana. Nung burian mu, atuparan mu la ring kautusan. Nung burian tamu, atuparan ta la kanu reng kautusan. Balu yu pu, anting pekamatalinu animal, sabian na pu ning siyensya, ne? Itamu kanu, reng pekabiasa kareng animalis. Sabi na pu ning siyensya. Bakit? Atin tamung isip. At iting isip, malaya ya. Iting isip, malaya yang makapagpasya para king sarili na. Malaya tamu. Malaya tang magdesisyon para karing kekatamung sarili. Ngening sinabi ning Ginung Jesucristo deting pamanaral karing tau, dimdam da ing kaburian ning Dios. Automatic, dimdam da, gawan da. Tunan da ko pu. Bawal magtapon ng basura, ngana. Ikit me ita, magdala-dala kang basura. Bawal magtapon, ngana, itsa mu la karin. Automatic, potang dimdam taya nung nanu ing dapat gawan, o ita na ing kekatamung aksyunan. Makanta tamu pu, anting tau, balamu wari robot ka. Ing robot mu ing makantita. Potang pinograma mu ne, nung nanu mung program kaya, o ita mu ing gawan na. Malaya tamu mamili, magpasya para karing kekatamung sarili. Nya pin, e na buring sabian, "Oy ne, e ka makamate, e ka manako, e ka makipangalugud." E man automatic, gawan ta ita. Uling, kapagpasya tamu, desisyun tamu, para karing kekatamung sarili, ating kalayan. We are free to do whatever we want. At iti pigkalub ning Apung Ginu kekatamu, at agyang iya, e na agyung bawian kekatamu. Pigkalub ning Ginung malaya, at malaya tamu ngening gagamitan. Between good and evil, nanu ing mas masaguling pilinan? Good or evil? Nanu pung mas saguling pilinan? Good or evil? O, apat la ring makibat. Good kanu. Are you sure? Na ing mas malagwang pilinan between good and evil is goodness? Sigurado kayu pu? Nanung mas malagwang pilinan, good or evil? Evil. Ing kai, balu ta ning mayap. Pero, mas pipilinan taya itang atsura. Balu mu, e ka dapat magmarites. Uling makasira kang bie, makasira kang tau. Pero, e me apigilan gatal ing asbuk mu. Balu mu, e ka dapat lugud aliwang tau uling talasawa ka. Oneng, pinili me ing kabit mu kesa king asawa mu. Balu mu, talasawa ka. Pero, aliwa ya, babai, ing dinate mu Valentine's Day. Neng kai, mas pipilinan taya itang pansamantalang manyaman kesa ketang mayap a ating malambat a ablas kekatamu. Why? Because evil sometimes, or most of the time, presents itself as something good. Most of the time, ing matsura, papalad na ing sarili na anting mayap. Dapot, ing katataulian, ala. Megkamali ka king kekang pamagpasya. Detang flood control project, palage yu, e da dinesisyunan ing manako la? Nanu ita, makabuklat la mu wallet, nang kai kabud na la milub ding dakal a pera king wallet da, makanta ya? No. They decided to get from the money that we entrusted to them. Uling, malaya tang magpasya para karing kekatang sarili. Malaya tang magdesisyun nung nanu ing pilinan tamu king bie. Nung burian mu, atuparan mu, nganang Sirak. And kening kaduang pamamasa dimdam tamu, kabiasnan kanu ning Banal a Espiritu yang makataruk king kabiasnan ning Dios. And so we ask always the help of the Holy Spirit to enlighten us. Dinan nang kamalinawan deting balang desisyun gagawan tamu king bie tamu. Dinan na katang lakas kapamilatan ning kekatang kalayan, sana pane tang burianan, pilinan at tuparan ing kaburian ning Dios. Uling mayupaya tamu pu anting tau. We are very powerful beings. Tandanan tamu pu, mayupaya tamu. Uling malaya tamu. Mayupaya tamu, uling makapagdesisyun tamu para karing kekatamung sarili. And we always ask the guidance of the Holy Spirit. Ing Banal a Espiritung magpalino nung nanu ing sukat tamung daptan king bie tamu. Ban kanita pane tang pilinan itang mayap, itang matulid, itang ustu, itang masanting. Uling potang makandita ing gagawan tamu, iting epektu e ya mu king komunidad tamu, nune king bansa tamu. Mekan magsisi tamu pu kareng desisyun ta king bie, kareng milabasan. O, atin ta pang panaun magustu kareti. Mekad atin kang dinesisyunan king bie mu. Ay, e ke pala dapat gewa ini. Aliwa pala dapat iting pinili ku. O, atin ta pa pung panaun ban mag-ustu karetang pamagkulang, pamagkamali a agdawat tamu king milabasan. Ban kanita, we'll have this harmonious and peaceful society. Because gagamitan tang masalese ing kalayan pigkalub na kekatamu ning Apung Ginu. Mangadi tamu pu, ne, potang muli kayu, balikan yu la pu reng karanasan yu. Balikan yu la, balikan ta la. Nanu ne kaya ing dinesisyunan ku king bie ku? Anggang ngeni pagsisian ku, uling ating mali king depatan ku. At dinan tamung tsansa ing sarili tamu ban mag-ustu karetang maling desisyun a depatan tamu king bie tamu. kapamilatan ning saup na ning Banal a Espiritu. Ban kanita, o yan. We can contribute a lot to the community because we are using our free will, our freedom, ketang mayap, ketang ustu. Amen. Ngeni abe-abe tang ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, king sablang mayayakit ampon e mayayakit, at kang Jesucristong Anak bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, kaniting hayagan at makapamisan tang panalangin, manalangin tamu para karing sablang tau. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia, ing maglakbe nang balayan ning Dios, ban ding pamuntuk at galame, saupan de ing metung at metung king espiritu ning kasuyuan at tapat a pamakidamayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ding bansa, ban igalang da't itaguyud ing karapatan pantau, at magobra lang alang patanat para king katuliran at tula ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kalulu, ding masakit at ding mabibie karing gilid ning lipunan, ban ing mayap a balita ning lugud at pakalulu ning Dios mipasyag ya karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekata ngan, ban kapilan man e taya bibili ing batas babo ring tau, nune bagkus iuna tayang isane ing maulang kautusan ning pamaglugud king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing komunidad tang Kristiana, ban abe-abe tamung pagdulapan ing kaburian ning Dios, tanggapan ya ing metung at metung, igalang ing kalayan ning balang metung, at patutu king kayapan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Malugud mu sanang tingiran, O Ginu, ing panalangin mi, at pakiramdaman mu kami, ikaming kaklis pasaup keka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Padaul ku pa keka, O Ginung kanakung Dios, ing sablang kayapan lugud, pepakit mu kanaku. Nanu nga daun ku pa keka, O Ginung kanakung Dios, uling ing sabla keka naman, keka man lelangan. Ing sablang daralanan ku, gulang at dusan ing bie ku, balang pamangabiayan ku, saup ning kaluguran ku. Ika la mu balaus ku, ing sala ku sisisian ku, e ku ya ngening daun ku keka, O Ginu. Nanu nga daun ku pa keka, O Ginu kanakung Dios, ing sablang kayapan lugud, pepakit mu kanaku. Nanu nga daun ku pa keka, O Ginu kanakung Dios, uling ing sabla keka naman, keka man lelangan. Nanu nga daun ku pa keka, O Ginu kanakung Dios, ing sablang kayapan lugud, pepakit mu kanaku. Nanu nga daun ku pa keka, O Ginu kanakung Dios, uling ing sabla keka naman, keka man lelangan. Pusu at kaladua daun ku, at ing sablang mal kanaku, balang aldo bibie kaku, balang pusung mal kanaku. Ing pinagpasalamat ku, ing sablang katampa amen, bie ku metung ya sana wa ing kaburian mu. Nanu nga daun ku pa keka, O Ginu kanakung Dios, ing sablang kayapan lugud, pepakit mu kanaku. Nanu nga daun ku pa keka, O Ginu kanakung Dios, uling ing sabla keka naman, keka man lelangan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, reti sanang ain mi, linisan da kami at ibayu sikanan, at king pamanupad mi king kaburian mu, papangaintuliran da kami king ablas mung alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ampat king pangabait na keti king yatu, binayu na ing matua ming pangatau, king pamailasan na, inos na ing kasalanan mi, at king pangasubli nang mebie, Pigkalam ne ing dalan king alang anggang bie, at king pamaitas na banua keka, o Ibpa, biklat ne kekami ing pasbul ning banua. Uli nita, kambe ring sablang anghel ampon banal, daralit ming parangal keka, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Banal, banal ing Ginu a Dios a mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ing Ginu a Dios a mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, banal, banal ing Ginu a Dios a mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, banal, banal ing Ginu a Dios a mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, banal, banal ing Ginu a Dios a mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ayin mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, dinuang ne karing disipulu na, ngana, kuanan ya iti, ikayu ngan, mangan kayu kaniti, iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ya iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti, iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, mebie kami, O Kristo, ing bayung bie mi, datang ka, ala pangaku mi, datang ka, ika ing Ginu mi. Inya ngeni ing gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, Paciano, kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, i Among Eloy ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe na ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe da ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen. Ngeni, anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru na ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, habang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pakit tamu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Metung nang pamanina, ing leguan sintingan masampat, ing e alang aliwang inaral, nune lugud at lugud a tapat. Metung nang pamanina, ing leguan sintingan masampat, ing e alang aliwang inaral, nune lugud at lugud a tapat. Manalangin tamu. O Ginu, pagkalub mu sana king ikaming mesese kaniting maligayang pamangan, pagdulapan mi yang parati iting tinape a tune makapagkalam bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli. Kapabaluan pu, atin tamu pung second collection para king World Day of the Sick. King tutuking Domingo, lungub tana pu king panaun ning Kuaresma a mikitemang, Ginu, gawan mu kung dalan ning kekang kapayapan. Ding makatuki apin pu ding kekatamung kapagmasusyan. February 17, 2026, Martes, apin pu ing Martes ning Pakalulu. Maganap pu ing ritu ning pamanduluk palaspas ampon ing banal a misa itang alas 6 ning abak. February 18, 2026, Miyerkules, ing Miyerkules ning Abu. Ding oras da pu ding kekatamung kapagmasusyan apin pu ding makatuki. 6 ning abak, alas 12:30 ning gatpanapun, alas 5:30 ning gatpanapun. Ing sakramentu ning pamakikasundu o kumpisal, maganap la pu balang Miyerkules ning Kuaresma, keni king kekatamung pisamban itang alas 3 ning gatpanapun. Katataulian pu, magumpisa na mu naman ing dalan ning krus balang Biyernes ning Kuaresma karing barangay. Uli na niti, ala tamu pung misa balang Biyernes king kekatamung pisamban. King February 20, 2026, maganap pu ing dalan ning krus king Barangay San Agustin, itang alas 3 ning gatpanapun. Tuki pu ing banal a misa itang ganap a alas 5 ning gatpanapun king karelang bisitas. Paganaka pu, ing balang Biyernes ning Kuaresma, aldo ne ning pamangilin ampon pamag-ayunu. Dakal pung salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. At bendisyunan na kayu tingatan ning mayupayang Dios, ambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios.